Háfez Abdur Rohim borere hon sintar zari, bamma giyé goi mori. Fuzzi ainde hañder guzori, fuzzi ainde hañder guzori. Adoror bamma duniyaittún giyé goi mori, borar sintar zari. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántun uggúa sinta loiyóre tarana formaic gorír zibá Mongdur Kilaidongor Fosim Farar Alhaj Háfez Abdur Rohim sáb Saudi Arobor zominottún. Ibár bafor nam accíl de Alhaj Zakir Ahmod sáb, duniyaittú furai giyé goi, maye duniyaittú furai giyé goi. Uggúa adoror bái zibár nam Abdullah, Malaysiar zominot duniyaittú furai giyé goi. Háfez Abdur Rohimottún tará bái boin óiye de sát báiyor nowa boin. Bammar furani loiyóre, bái boinaindor furani loi, ek ek zon ek ek zagat ói giyé goi, yíanolla buliyóre sinta loiyóre tarana formaic gorér. Zedúne tarana fúniba beggúne Háfez Abdur Rohimor bammalla dua goríba, Allah zeno zibonor guná hotá maf gorí diyóre Jannatul Firdusor mazé zaga ata gorí, beggún ekká dua goijjúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Adoror bamma duniyaittún giyé goi mori, borer sintar zari. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Kilaidongor Fosim Fara, Háfez Abdur Rohimor accíl de gór, fúno báiyain sintar hóbor. Bamma duizon giyói furai, dilot mazé sena lagai. Bamma duizon giyói furai, dilot mazé sena lagai. Fottí din uçé bammar yadgari, borar sintar zari. Adoror bamma giyé goi mori, adoror bamma giyé goi mori. Háfez Abdur Rohim bora diyé sintar zari, Saudiya táki no fari. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Bangladecot goijjé hijrot, baf duniyaittún ói giyé goi dere helo. Bafor nam accíl Háji Zokir Ahmod. Sinta sinta zargói dinnan, bafor cúk no failam. Sinta sinta zargói dinnan, bafor cúk no failam. Saudiya táki sinta gorí, bamma giyé goi mori. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Rengun táki Soiyod Alom, ma bafolla hañder de mon. Bammaye goijjé lalon falon. Bafe loito de kulot, maye bazai loito bukot. Falana goijje ki hoctho gorí, ei no forai no fari. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Adoror bái ziba Abdullah, mori giyói Malaysia. Adoror bái ziba Abdullah, mori giyói Malaysia. Nitti dillan táke zoliya. Ar no faiyum ma bafor cúk, ar no fai, ar no dekkúm tui báiyor muk. Sogor faní zar sina bóri, bammar uçer yadgari. Sogor faní rakí no fari, sogor faní rakí no fari. Háfez ziba Abdur Rohim, ziba bái Abdur Rohman, dunu bái táke Saudiya. Abdul Hácim Bangladecót, ma baf dunu zonor lagi hañdat táke boci bociya. Ei duniyait bammar moton ma accíl de tuáñrar dorot bon. Ei duniyait bammar moton hone kiyé noibó afon. Bammalla córil uçé musóri, borar sinta rozari. Adoror bamma giyé goi mori, adoror bamma giyé goi mori. Adoror fut Ibrahim táke kehón Kutufalongot, cánti nolar sada monnanot. Ismail adoror fut, Ostréliya hañder baijjai baijjai buk. Bammar ador foraiyum ken gorí, giyé goi de mori. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Ismail Ostréliya, sogor faní zar goi sina bóriya. No dekér bammare, no dekér aziya. Ma bafor hotá monot tuille Ostréliya cánti no lage. Bammar kobor ziyarot gorai no fari, borar sinta rozari. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Háñtto báiyor asé no boin, háñtto báiyor asé no boin, koborot bái giyé goi ekzon, dilot zoler sintar agun. Hoyek din age adoror ma duniyaittún giyé goi furai. Hoyek din age adoror ma duniyaittún giyé goi lukai. Andar górot ken ken gorér hoito no fari, borar sinta rozari. Adoror bafma giyé goi mori, ma bafolla hañder guzori. Ziyainde hañder matar sul bicai, ar bafmar lagot no fai. Bafmar moton afon kiyó nai. Ma hoiyóre hare dhakitam, baf hoiyóre hare dhakitam. Cúk doya, cúk doya duizon giyé goi mori, ar no aibó de firi. Ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori. Hafez Abdur Rohim Boradiye sintar zari, bafmar uçer yadgari, ma bafolla hañder guzori, ma bafolla hañder guzori.